Muaj ib hnub kuv tau mus ntsib kuv yawg thiab kuv yawg tau nug kuv hais tias, me tub, es koj tsis yuav poj niam los koj twb loj loj lawm? Kuv thiaj li teb rau kuv yawg hais tias, kuv xav yuav poj niam kawg tiam sis mas tsis tau muaj hluas nkauj thiab kuv tsis paub hais tias tus hluas nkauj zoo li cas lawv thiaj li hlub yus tiag. Yog li ntawd kuv yawg thiaj li hais rau kuv hais tias, nyob rau hauv koj lub neej puas tau muaj ib co hluas nkauj uas zoo li ntawm no? Kuv yawg tau hais rau kuv rau nqe lus li no. Nqe ib, kuv yawg tau hais rau kuv hais tias, puas tau muaj ib tug neeg twg uas koj xav quaj lub sij hawm thaum koj tsis muaj nws lawm? Ho nqe ob, kuv yawg tau hais rau kuv hais tias, puas tau muaj ib tug neeg twg uas koj xav tuag txhawm rau nws txoj sia? Ho nqe peb, kuv yawg tau hais rau kuv hais tias, puas tau muaj ib tug neeg twg ua rau koj muaj txoj kev zoo siab thiab muaj lub suab luag uas lub sij hawm uas koj tab tom ntsib teeb meem? Nqe plaub, kuv yawg tau hais rau kuv hais tias, puas tau muaj ib tug poj niam twg los yog hais tias ib tug hluas nkauj twg saib koj thiab pom koj muaj nqis tshaj txhua leej txhua tus? Nqe tsib, kuv yawg tau hais rau kuv hais tias, puas tau muaj ib tug hluas nkauj twg lub kua muag poob thaum lub sij hawm uas nws hnov tau hais tias koj ntsib teeb meem lawm? Ho nqe rau, kuv yawg tau hais rau kuv hais tias, puas tau muaj ib tug hluas nkauj twg uas nws tseem hais lo lus hlub thiab lo lus nco koj lub sij hawm uas koj tsis muaj dab tsi li lawm? Dhau li ntawd kuv yawg tseem tau hais rau kuv hais tias, peb ua ib tug txiv neej nyob rau lub ntiaj teb tsis txhob hlub poj niam coob coob leej los rau yus lub neej ib lub sij hawm mog. Yog hais tias koj xav hlub ib tug neeg twg tiag tiag, thov kom koj hlub nws ib leeg xwb, koj tsis txhob muab coob coob leej coob tus coj los tso rau koj lub siab ib lub sij hawm ntawd. Vim yog hais tias koj hlub coob coob leej ces koj yuav qhib tsis tau koj lub siab rau sawv daws pom tag nrho. Txog thaum kawg ces lawv yuav tsis nrog koj nyob thiab lawv yuav khiav mus lawm. Nco ntsoov hais tias poj niam nyob rau lub ntiaj teb lawv xav tau ib leeg hlub ib leeg xwb, lawv xav tau tus neeg uas hlub tiag, lawv tsis xav kom yus tus hlub mus hlub coob coob leej mog. Nco ntsoov rau hauv koj lub siab hais tias yus yug los txhawm hlub rau ib leeg xwb, tsis yog hais tias yug los txhawm hlub txhua txhua leej txhua tus. Nco ntsoov yawg cov lus ua ntej ib hnub yawg tsis muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb lawm mog. Kuv yawg tau hais rau kuv hais tias txoj kev xaiv txij nkawm nyob rau lub ntiaj teb mas nws nyuaj heev li. Muaj qee leej qee tus yus nyiam lawv tiam sis mas lawv ho tsis hlub yus, ho qee leej qee tus lawv hlub yus tiam sis mas lawv ho tsis phim yus thiab. Yog hais tias yuav xaiv txij nkawm yuav tsum tsis txhob siv lub pob ntseg coj los mloog, yuav tsum siv yus lub qhov muag coj los ntsia seb yam uas nws ua ntawd puas yog ua txhawm rau yus tiag. Muaj qee leej qee tus txawm lawv yog ib tug neeg muaj thiab muaj txhua tsav txhua yam los yog hais tias lub sij hawm uas yus nyob nrog nws, yus tsuas yog muaj txoj kev nyuaj siab thiab poob lub kua muag xwb, tsis tsim nyog yus muab yus txoj kev hlub coj mus tso rau nws. Ho muaj qee leej qee tus txawm hais tias nws ho txom nyem me ntsis lawm los yog hais tias lub sij hawm thaum yus nyob nrog nws ua rau yus muaj txoj kev zoo siab thiab muaj lub suab luag, ces tus neeg ntawd tsim nyog yus muab yus txoj kev hlub tso rau nws. Xaiv lub neej uas poob lub hws me ntsis los tsis ua li cas, tsuas yog lub neej zoo thiab tsis poob lub kua muag xwb. Tsis txhob xaiv lub neej uas nyob tau zoo tiam sis mas poob lub kua muag txhua txhua lub sij hawm mog. Thov kom koj nco ntsoov li ntawd, thov kom koj lub neej tsuas zoo los yav tom ntej. Ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias cov lus uas kuv tau hnov ntawm no yuav pab tau rau koj thiab muaj txiaj ntsig rau koj. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov uas twb muaj tus hlub lawm los yog hais tias cov tsis tau muaj tus hlub kuj xij, koj yuav ntsia pom txog hais tias tus neeg uas koj hlub zoo li cas thiab koj yuav paub tau hais tias txoj kev hlub zoo li cas. Thaum kawg no kuv thov muaj ib lo lus nug tuaj mus rau cov uas twb muaj txoj kev hlub lawm hais tias, koj saib koj txoj kev hlub zoo li cas thiab koj ntsia pom hais tias txoj kev hlub zoo li cas thiaj li yog txoj kev hlub tiag? Thov koj teb ib qho rau sawv daws ua ib txoj kev kawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias muaj coob coob leej uas lawv tseem xav paub txoj kev kawm los ntawm txoj kev hlub. Yog li ntawd, koj tus uas twb muaj txoj kev hlub lawm, thov koj sau ib qho ntawv tso rau hauv qab no txhawm rau hais tias cov uas tsis tau paub thiab tsis tau muaj txoj kev hlub tau ua txoj kev kawm mus li yav tom ntej. Ua tsaug ntau.